Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ааҕааччыларбыт! Бүгүҥҥү «Дьикти түгэннэр» рубрикаҕа Борис Федорович Неустроев-Мандар Уус 2020 сыллаахха Бичик Саха Республикатын кинигэтин кыһатыгар бэчээттэппит «Кэриим айан» кинигэтиттэн ааҕарбытын көҥүллээҥ. Хара Алдантан кэлбит дьылбар саас эрдэлээн кэлбитэ. Биһиги Куруҥхаайы диэн сиргэ көһөн кэлбиппит. Кутаама үрэҕин батыһа үрүйэҕэ тиийэ өтөх бөҕө баара. Мин өтөхтөрү кэрийэбин, күнү быһа кэримнии баран хаалабын. Биирдэ уһун да уһун ардах түстэ, таһырдьа киһи тахсыах буолбатах. Онон балаҕаҥҥа хаайтаран олоробун, аанынан өҥөйөн эрэ көрөбүн. Кыргыттары кытта этиһэбин, тылбынан олох баппаппын. Кыһыйаммын улахан дьоҥҥо үҥүстэхпинэ, хата бэйэбин мөҕөллөр. Онон үҥсэн да туһа суох, бу уол эмиэ баппата диэн буолар. Биир күн турбуппут, ардахпыт тохтообут, халлаан халлыбыт. Таһырдьа тэлгэһэбит бырдырхас уу бөҕө буолбут. Икки хонук кэнниттэн ийэм оонньуурбун көҥүллээтэ. Иһиттим-истибэтим диэтим да, ииппит аҕам оҥорон биэрбит чаачар саатын сүгэн өтөҕүм диэки сүүрдүм. Ханна да бардахпына саабын илдьэ сылдьабын. Биир өтөххө төп-төгүрүк элбэх мас сытара. Таһаҕас ындыылыылларыгар анаммыт ат көхсүгэр ыҥыыр быатын сэдиэл кэлэр эбит. Миэхэ оонньуурга наһаа табыгастаах. 5-6 төп-төгүрүк мастары ылан Орон сыҥаһатыгар кэккэлэтэн баран ытыалыы оонньуу сырыттым. Күнүс дьиэбэр барбакка эрэ оонньуубун, тэһийэбин. Аччыктаатахпына от сиибин. Билбэт өстөөхтөрбүн туруоран ытыалыы турдахпына, миигин туох эрэ биллибэт күүс ылан орон сыҥаһатыгар саайда. Түннүгүнэн таһырдьа ыстанным, харыһыйтарар сирбэр балаҕаным диэки сүүрдүм. Ийэм таһырдьа таҥас сууйа сылдьара, ытаан аҕай тиийдим. Эмискэ туох эрэ тыас тыаһаата да, өтөхпүт үрдэ сууллан күр гынан хаалла. Ийэм барахсан, оҕом дьоллоох эбиккин, айыыһытыҥ араҥаччылаабыт диэт сыллаатым, сыллаан ылбыта. Үһүс түбэлтэ. Төрдүс дуу, бэһис дуу кылааска үөрэнэ сылдьан оҕолору кытта мантан биэс биэрэстэлээх Харыйаҥ диэн сиргэ моҕотойдуу бардыбыт. Онно өрдөөҕүтэ бурдук ыспыт кыра сонуоктара баара. Бу эҥээр оҕолор моҕотой баарын билэн эрдэхтэрэ, Дьэ оҥостон тэринэн, өйүө-тайаа ылынан бардыбыт. Утаттахпытына ууну тыаттан бэйэтиттэн иһэр этибит. Куобах уоһугар, көмнөх анныгар муус ууллубута ып-ыраас буолааччы. Умса түһэ сытан иһэрбит. Тымныыта төбөҕүн көрбүтүнэн киирэр, чэчэгэйи мэринэ-мэринэ тымныы ууну иһэр этибит. Өйүө диэн миэхэ суох. Оҕолор бэристэхтэринэ сиибин, бэрсибэтэхтэринэ кыһаммаппын. Ол оннугар оппун кычырҕатабын. Тутуу маһын элбэҕи кэрдибиттэр этэ. Моҕотойдоро эккирэтэрбит. Миэхэ арагаайка диэн тэрил суоҕа, ол оннугар имигэс талаҕы быстан баран курбар анньынан кэбиһэрим. Тиит быыһынан хатааста сылдьан, сыыһа-халты туттан, курбар анньыммыт талахпыттан иҥнэн охторум элбээбитэ. Аллара турар уолаттар хантайан туран ыксаталлара. Биирдэ модьу баараҕай тииккэ биир моҕотой өрө куһугурайан таҕыста. Талахпын курбар анньынан баран үөһэ ытынным. Моҕотойум миигин күлүү гыммыттыы көрө-көрө лабааҕа олорор. Талахпын сулбу тардан ылан охсо сатыыбын да тиийбэппин. Моҕотой лабааттан лабааҕа ыстанан аллараа соҕус түстэ. Арагайкалаах уолаттар бэйэбин табыахтара диэн биир куттал. Мас умнаһын күлүк өттүгэр сөрүөстэ сатыыбын. Моҕотойум миигин батыһар курдук, мин өттүбэр эргийэн сүүрэкэлиир. Курбуттан талахпын хаба тардан ылан моҕотойу быраҕаары гыммытым да, лабаа тостор тыаһа тас гынна да, хантан да тутуһар суох буола түстэ. Түҥ-таҥ түһэн эрэрим баара, төбөбүнэн, көхсүбүнэн. лабааларга охсулларым уонна ханна да барбыппын билбэккэ хааллым. Кэлин уолаттар кэпсииллэринэн, Харыйаҥ халдьаайытыгар олорор ыалга сүүрэн киирэн «Барыыс мастан суулунна, өйө суох сытар» диэн тыллаабыттар. Онно Охонооһой Боппуок Бөөрөгөй уус олорор эбит, кинилэр балаҕаннарын үөһэ тыатыгар моҕотойдуу сылдьыбыт эбиппит. Бу Бөөрөгөй уус күтүөтэ аар-саарга биллэр хомусчут Лука Турнин буолар. Оҕонньор бэйэтэ наһаа бытаан киһи, онон оҕолор көтөҕөн киллэрбиттэр. Охонооһойдуун акка мэҥэстэн айаннаабыт үһүбүт. Афанасий Сидорович атаахтатан, өр кэмҥэ балыыһаҕа сытыаран бүөбэйдээн эмтээбитэ. Эмиэ Барыыс диэн ааттыыра. Өлөрбүт сүнньүм хойукка диэри эрэйдээбитэ, алтынньы ыйга диэри истиэнэнэн кыйа хаамар этим. Дьиҥнээхтик өлүөхпүн айыыһытым алгыстаах кынатыгар түһэрэн ылбыт эбит. Сэттэ миэтэрэ үрдүктээх сиртэн сууллан түспүппүн, үстэ охсуллан сири булбуппун. Онон айыыһытым эмиэ аттыбар баар буолан харыстаабыта. Саамай куһаҕана силискэ моонньубунан түспүппүн. Ийэбэр махтанабын. Ийэм сып-сымнаҕас, сып-сылаас илиитинэн имэрийдэҕинэ, ыалдьар сирбин туттаҕына, сылааһынан угуттуур курдук буолара. Ыарыйдахпына имэрийэн ылан кэбиһэр буолара. Илиибин атахпын өлөрдөхпүнэ, оһоллоннохпуна, хаан оҕолоотоҕуна, ийэм барахсан кууһан олорон дэлби мэрийэрэ-томоруйара. Хааным саккырыыра тохтоон хаалара, биэс тымырдаах оту ылан саба тутан кэбиһэрэ. Сэбиэскэй былаас боппотоҕо буоллар ийэм илбииһит буолуоҕа хаалбыт. Былыр эмээхситтэр ийэбин айылҕатын арыйбакка хаалла дииллэрэ. Биир сиргэ олордубат, сытыарбат, хаамтара сылдьара. Онон оһолтон айыыһытым быыһаан-абыраан турардаах. Дьэ ити курдук бүгүн Мандар Уус кинигэтиттэн икки түбэлтэни ааҕан биэрдим. Бу кинигэ киһи кинигэҕэ киһи сэргиирэ олус элбэх. Борис Федорович хайдах айанныан тугу көрбүтэ-истибитэ, хайдах киһи айылҕаҕа ытыктабыллаахтык сыһыаннаһыахтааҕа, Маны таһынан Борис Федорович элбэх сүбэтэ-амата, хайдах айаҥҥа сылдьан туттуллуохтааҕыхха, тугу аһыахтааххар тиийэ, хайдах тэринэн барыахтааххар тиийэ барытын сүбэлиир. Хаамарга тыыҥҥын хайдах тутуохтааххар тиийэ сүбэлиир. Уонна бука баһаалыста ааҕааччылар Бу кинигэҕэ өссө Борис Федорович Неустроев тылын-өһүн сахалыы үөрэ-дьүөрэ тыллары киэркэтэр уус-уран тыллары өйдөөн аахтаргыт диэн баҕабын биллэриэм этэ. Ол курдук бу ааҕа олороҥҥун Наһаа үчүгэй урут оттон дьоммут туттар тыллара, умна быһыытыйбыт тыллара кытта киирбиттэрэ. Чахчы даҕаны киһи саныыр санаатыгар, саҥарар тылыгар бу тыллары туттуохха да баар эбит диэх курдук санаа киирэр. Онон Күндү ааҕааччыларбыт, Кэриим айан кинигэни ааҕын, иккис чааһын кэтэһиэххэйин, Борис Федоровичпытыттан, духовнай лидербытыттан элбэххэ үөрэниэххэйин диэн ыҥырабын. Махтал.